Dobronowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. Drugi rozdział. Magowie ze wschodu. Kiedy Jezus bał się narodził we judejskim Betlejem za czasów króla Heroda, przyszło do Jerozolimy 3 magów ze wschodu. Którzy rzekli: Kaje ten żydowski król, co się narodził. Widzieliśmy jego gwiazda na wschodzie i przyszli my oddać mu zoca. Kiedy to usłyszał król Herod, to się zestarał, a z nim całko Jerozolima. Zebrał wszystkich kapłanów i rektorów ludu i pytał się ich, kaj miał się narodzić pomazaniec. A oni rzekli mu: we judejskim Betlejem, jako napisali od proroka. A ty, Betlejem, ziemią od Judy, nie ma żeś najmniejsze pośród reskiroków od Judy. A to liś ciebie będzie reskirok, co będzie reskirował moim ludem Izraelem. Wtedy Herod potajemnie przywołał 3 magów i pytał się ich, kiedy ukazała się im gwiazda. Kiedy posłał ich do Betlejem, rzekł: pójdźcie i akuratnie pytajcie się o bajtla, a kiedy go znajdziecie, dejcie mi znać, bych i ja mógł iść oddać mu zoca. Po wysłuchaniu króla poszli. A toli gwiazda, kero byli widzieli na wschodzie, kluziła ich, za czym przyszli na plac, kaj był bajtel. Kej ujrzeli ta gwiazda, to uradowali się fest. I kej weszli do dom, znodli hań bajtla i matka jego, Maryją. Kej upadli, oddali mu zoca, odewrzyli swoje skarby i wnieśli mu darki: złoto, kadzidło i mirra. A z kuli tego, co byli, dostali weśniku objawienie, co by nie wracać do Heroda, inkszą cestą poszli do swego landu. Ucieczka do Egiptu. Kej oni byli, odeszli, a toli poseł od Pana objawił się weśniku Józefowi i rzekł: stuń, bier bajtla i jego matka, leć do Egiptu i być hań skoro rzekna ci, bez to i że Herod będzie szukać bajtla, co by go ubić. Kej stał w nocy, wziął bajtla z jego matką i poszedł do Egiptu. Hań był do śmierci Heroda, co by zbyło się to, co Bóg godał od proroka, co rzekł: z Egiptu żech powołał swego syna. Szlachta bajtlów. Kej Herod widział, iże był oszydzony od magów, fest się zeszczerował i kozał posłanym zaszlachtować wszystkie niemowlęta we Betlejem i we wszystkich jego okolicach, młodsze ode 2 lat, podług czasu, o którym się bał akuratnie wypytał od magów. Wtedy zbyło się to, co godane było od proroka Jeremiasza, co rzekł: głos Wrama jest słyszany, płaczki, cholkanie i srogie ryki bólu. Rachel ślimto nad bajtlami swoimi i nie chce być pocieszoną, bez to iże ich nie ma. Nawrót z Egiptu. Kej Herod umrzył, a toli poseł od Pana weśniku pokazał się Józefowi w Egipcie i rzekł: stuń, bier bajtla i jego matka i idź do ziemi od Izraela, z kuli tego, co umrzyli ci, którzy cychtowali na żywot od bajtla. A kej on stał, wziął bajtla i jego matka i poszedł do ziemi od Izraela. Jednakoż kej usłyszał, co Archelaos króluje we Judei za Heroda, jego fotra, bał się hań iść, ale kej dostał weśniku objawienie, poszedł ku Galilei. Kej przyszedł, zakwaterował się w mieście łomianie Nazaret, co by zbyło się to, co było powiedziane od proroków, co będzie mianowany Nazarejczykiem.